Alignez les fentes du levier, de la vis de tension et du contre-écrou. Activez le levier afin de faire sortir le module d'accroche du câble. Installez le plomb du câble dans le module d'accroche, puis faites glisser le câble entre les fentes du levier tout en relâchant le levier. Vous pouvez alors désaligner la fente du contre-écrou afin que le câble ne tombe pas. Puis desserrez complètement le contre-écrou afin de vous assurer que la fente du contre-écrou et de la vis de tension ne soient pas alignées. Puis, serrez complètement la vis de tension. Assurez-vous qu'aucune fente ne soit alignée. Positionnez le coude sur votre étrier. Afin de mesurer la longueur de gaine idéale, commencez par installer une extrémité de la gaine dans la vis de tension du levier. Idéalement, la gaine devrait former des courbes naturelles, sans être trop longue. Elle ne devrait pas non plus être trop courte, car cela pourrait abîmer les embouts de gaine ou éviter que le frein ne s'ouvre complètement. Idéalement, la gaine est assez longue pour former des courbes naturelles et elle ne contraint pas l'ouverture du frein. Marquez la gaine où elle va être bloquée dans le coude. Afin de sectionner de la gaine de frein, vous pouvez utiliser une pince coupe-câble ou bien une pince coupante bien aiguisée. Veillez à ce que la coupe soit franche et nette afin que le passage du câble ne soit pas entravé. Vous pouvez alors utiliser une pointe afin de réouvrir le liner de la gaine. Installez des embouts de gaine sur la gaine. Parfois, il n'est pas nécessaire d'installer un embout côté coude. Installez un câble dans le levier de frein et glissez la gaine sur le câble. Engagez le câble dans le coude de frein. Ravalez le câble au travers du coude. Assurez-vous que la gaine de frein soit bien installée dans le coude. Finalement, installez le soufflet de protection.